Om Swastiastu. Pamirsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Wage Wuku Bala, tanggal 31 Juli, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamirsa, matatah utawi mapandes, pinaka silih tunggil upacara manusa yadnya sane ketah kalaksanayang majeng sane sampun munggah da truna. Upacara puniki madue tetuek ngeret angga sarira sane ketah kabaosang sat ripu. Matatah utawi mapandes, kamargiang majeng sane sampun munggah da truna. Sakadi sane kauningayang, sajeroning ring kesan upacara yadnya, anak alit sane sampun munggah da truna, prasida kacingak saking angganipun. Anak istri, minakadi sampun ngawit menstruasi, saha sane lanang, minakadi suaranipun sane nyansan ngerem. Tetujon saking upacara puniki manut ring sastra agama Hindu wantah ngeret meseh sane wenten ring angga sarira sang sane mapandes. Matatah mawit saking kruna tatah, sane artosipun pait. Matatah kamargiang ring nenem untu sane ring duuran, sane kapait ring tiga pinaka pratiwimba, sadurung kalanturang antuk ngasahang untu. Upacara puniki taler kabaosang madue tetuek sajeroning urip umat Hindu, inggihan panincap parilaksana mangda manadaos manusa sujati, sane madue wiweka jnana, tur nenten kaluput antuk sat ripu. Matatah taler pinaka swadarma yayah rena ring anak alitipun, sajeroning nuntun mangda i pianak nemonin pamargi mangda prasida dados manusa sujati. Juliana, Bali TV. Pamirsa, ngrumaketang pasikian pantaraning krama adat ri sajeroning ngamargiang pitra yadnya dahat kabuatang. Indike inucap sida nes tetegenan prabea sapisanan ngemit pasikian kramane. Ring sajeroning nincapang pasikian pantaraning krama sareng krama dadia, dahat kabuatan ring pamargi nabdabin upacara pitra yadnya, kawentenan inucap sida nes tetegenan krama miwah prabea upacara. Pasikian saking krama dadia, sida kapanggih ring Desa Antiga, Kecamatan Manggis, Karangasem, inggih punika pratisentana Sira Arya Gajah Para Betara, Sira Arya Getas. Ri tepengan mangkin, pangupaya ngemit tetamian budaya leluhur dahat kabuatang, silih tunggilnyane malarapan ngemit pasikian krama ring sajeroning ngamargiang pitra yadnya. Ring tengahing pasemetonan, pasikian rasa sagilik sagulut dahat mabuat antuk nes tetegenan kramane. Ini adalah momentum luar biasa. Dumugi apa yang sedang dilaksanakan oleh semeton titiang Sira Arya Gajah Para menjadi dan diketuk tularkan di seluruh daerah yang ada di Provinsi Bali. Satu, ini adalah momentum untuk meringankan beban masyarakat. Dan yang kedua yang paling luar biasa adalah bagaimana nincapang pasemetonan pasikian, bergotong royong dalam mengawal suka duka kita kawal bersama. Ini sebagai bukti nyata, inspirasi dari pasemetonan bahwa di dalam segala sesuatu harus mengutamakan kerjasama, gotong royong, sehingga apa yang menjadi berat di dalam pasemetonan itu menjadi ringan ketika dilaksanakan. Kramane maosang, upacara pitra yadnya puniki wantah pinaka edan upacara ngaben masal, sane kamiletin olih nenem dadia. Tetujonnyane antuk nes tetegenan prabea, mawinan yening kalaksanayang praragan majanten ageng pisan prabeannyane. Ini adalah untuk meringankan beban krama dadia, beban pasemetonan, dan efisien waktu, tenaga, dan gotong royong. Sistem gotong royong ini artinya semangatnya dengan spirit bakti Satya Wirang. Kami bisa melaksanakan upakara ngaben ini bersama-sama dengan nem dadia ini. Astungkara kegiatan ini dilakukan oleh semua warga pasemetonan, walaupun tidak punya sawa, itu ikut bergotong royong melaksanakan pelaksanaan upakara ngaben ini. Ring sajeroning upacara agama, sida becik mamargi yening kamargiang antuk masikian, punika mawinan karumaketan pantaraning kramane patut karaksa becik. Desak Aryani, Bali TV. Indik jantra magoak-goakan. Pamirsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, magoak-goakan dados silih tunggil jantra tradisional saking Désa Panji Buléléng, sané nyritayang indik strategi perang Ki Barak Panji Sakti ritatkala nyerang Blambangan antuk ngawigunayang formasi kedis goak. Cerita inucap kadulurin saking strategi perang Raja Buléléng, Ki Barak Panji Sakti, ritatkala ngrejek Blambangan. Pasukan Ida sakadi kedis goak ring sajeroning ngaonang musuh, wusan mawali raris kalimbakang dados jantra tradisional sané kalokta magoak-goakan, sané pinaka cihna antuk nyinggihang tur maning lestariang kapurwan kapahlawanan Ki Barak Panji Sakti. Dresta inucap nedunang kelompok saling magisi, kelompok goak pacang mautsaha ngejuk ikuh lawan. Magoak-goakan nénten wantah dados jantra, nanging taler sapisanan nincapang pasikian miwah nglestariang budaya. Ring sajeroning mikélingin kapurwan kapahlawanan Ki Barak Panji Sakti, saha cihna nglestariang budaya, jantra tradisional ketah kasolahang ring parikrama seni budaya olih kelompok seni saking Désa Panji, Kecamatan Sukasada, Buléléng. Om Santi, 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 Om. Yasri Yuli, Bali TV. Indik pakibeh kerajinan perak. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara Bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, rauh mangkin kawéntenan kerajinan perak pamekas sané wénten ring Désa Celuk, Sukawati, Gianyar, nampénin pikobet tur sampun nyansan katilarin. Yadiastun naenin nglimbak duk warsa 1980, rauh mangkin popularitasnyané sampun nyansan rered. Industri kerajinan perak nampénin persaingan saking produk tiosan, inggihan saking Indonesia utawi dura negara, kawéntenan inucap sané ngawinang pangarsan kramané majeng perak sampun nyansan ngrered, tur kagentosin perhiasan sané lianan antuk arga sané murah. Kahanan puniki majanten mawasana majeng panglimbakang industri kerajinan perak, utamannyané ring wewidangan Celuk, sané kakantenang pinaka genah pusat kerajinan perak pinih ageng ring Bali. Nyansan kaonnyané industri kerajinan perak puniki majanten mawasana kaon ring baga usaha inucap. Para yowanané taler akéh sané nglimbakang bisnis tiosan, sané ngawinang Celuk nénten malih dados sentral kerajinan perak. Rauh mangkin, Celuk sampun akéh kakosekin usaha kuliner miwah toko-toko sané ngadol pabuat tiosan. Dewi Suarini, Bali TV. Indik panglimbakang kopi robusta Buléléng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Dia percaya diri kalau senyumnya, ya, ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Maksudnya bagaimana dia bisa mengikuti, bagaimana dia bisa Ngibur tusing ngelah pipis. Pamirsa, Kabupaten Buleleng dados wewidangan ngasilang kopi robusta kualitas pinih becik. Sios punika wewidangan puniki kaaptiang taler sida ngwetuang hilirisasi produknyane. Desa Puncak Sari, Kecamatan Busungbiu, Buleleng, dados silih tunggil wewidangan antuk asil kopi robusta utawi kopi canephora, kualitas sane becik. Soroh kopi inucap madue biji ageng tur akeh. Tambis akehan pertanian ring Desa Inucap akeh katandurin kopi, sane pinaka sektor unggulan ring Buleleng. Pemkab Buleleng nglintangin Perumda Swatantra, rajeg nglimbakang budidaya kopi robusta, tur ngaptiang ring galah pungkuran sida nglimbakang hilirisasi produk kopi antuk mandiri. Ngawit saking tegalan kantos kopi serbuk siap jual antuk nyuguhang brand lokal Buleleng. Ring pamargin mupu warsane mangkin, Nyoman Satwika pinaka Direktur Operasional Perumda Swatantra maosang, saking kawentenan 6,8 hektar lahan Pemkab, ping siki mupu ancengnyane kantos 13 ton, kauningin wenten penedunan produksi saihang sareng warsa sadurungnyane kantos manggih 21 ton. Pikobet inucap mamargi sangkaning pangrauh sasih miwah curah hujan tinggi mawasana ring panglimbakan tanduran inucap. Dane ngwewehin, nglintangin integrasi bidang usaha pantaraning tegalan miwah peternakan turmaning baga industri, sampun kaunggahang dados program nganggen konsep hilirisasi, anutin program Bupati Buleleng. Jadi, arah yang akan kami tuju adalah hilirisasi sesuai dengan program dari Bapak Bupati. Jadi, hasil perkebunan ini, kopi ini akan kita olah di lahan Gerogak. Jadi, untuk menjadi produk yang siap konsumsi, menjadi kopi bubuk dengan merek lokal. Jadi, itu rencana. Lianan punika, ring mupu pinih kapertama inucap, Komisi 3 DPRD Buleleng rauh langsung antuk nyelehin kawentenan tegalan kopi robusta. Ketua Komisi 3 Ketut Susila Umbara ngaptiang, wenten diversifikasi sareng sarana prasarana sane sampun kasiagayang sadurungnyane, napi malih potensi pasar kakantenang ageng. Ya, pasca panen ini dikelola sendiri. Nah, gitu loh. Kita buat industri, buat serbuk kopi dan sebagainya. Kita punya brand sendiri, ya. Kita punya sekian banyak pegawai negeri, gitu. Itu adalah pasar buat kopi kita sendiri, gitu loh. Nah, inilah yang kita dorong dan Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk pratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.